Maya pa oras kabalen. Kaya tabi mabilog ang pwersa ng GNN TV44, mabyela rin makapanahon at lokal istoryang dapat yung abalo. Kapamilataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. O rin ipurang balitang may kalap gining Lunes, April 21, 2025. Kaya ko po Ibeniginto at iti in News Force Pampanga. Meto nga Korean National Mete kay Batte Marilitik in Ciudad Angeles. Ay report. Inutos ng Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. king Angeles City Police Office o ACPO na resolba niya kilubning 72 hours ing pamamaril king meto nga Korean National. Milyaring insidente inyang Domingo, April 20, bandang 1:50 ningkat panapon king Friendship Highway, malapit king meto nga branch ning bangko king Korean Town. Agpangking report, hinoldap yakano ing Koreanong biktima bayo yay ti beril. Tambing yang delay tiking hospital pero dineklaraya ring mete. Iting mumunang kaso ning pamamaril na ating kaugnayan king pamanako, akemate ning meto nga Korean National king syudad. Inutos ng Mayor Lazatin kang Acting City Director Police Colonel Joselito Villarosa Jr. nagawa ning hanggang kailangan at takbang bang arakapyeng suspect. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Pampanga State University ne imbayong lagyo ning DAVSU o Don Honorio Ventura State University. Ay ning balita. Ing DAVSU o Don Honorio Ventura State University magineng Pampanga State University. Iti kay bat neng pinirman Presidente Ferdinand Marcos Jr. ing Republic Act No. 12148 ama naliliking lagyuning matuang eskwela. Kapag nasaning batas ing pasik na nga ning pamagkilala at operational capacity ning higher education king probinsya. Agpangking batas, ing bayong lagyo sasalamin niya king mas malawak kay identity ning lalawigan at apanatiliya ing maluwat ng reputasyon ning eskwela. Karas king pamagara lamig umpisapay niyang 1861. Lalam ning bayong batas, mika fiscal independence ing Pampanga State University, bang apanibalane ing sarili ng pondo, strategic management at palawak la rin programa ang makatud king pamangailangan na rin estudyante at komunidad. Ipampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales Jr. ingkeng gulot ni nga manuang panukala. Pesalamatan ni Gonzales si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez king suporta na niti bang mipasaryang batas. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. King Ciudad Mabalacat, binuklat siya ing liga ng basketball apeni mo naning negosyanteng Ibong Pineda at dating Mayor Boking Morales. Ay ning report. Formal na yung pesi na yan ng pamamuklat ng Tatay Bong Boking Cup pinyang Domingo, April 20, keti king St. Rafael Covered Court, king Barangay Mabiga, Syudad Mabalacat. Ing sports event, pwede muna na ng negosyanteng Ibong Pineda at dating Mayor Marino Boking Morales. May kisan metong king liga, renga 27 basketball teams. Ano yung Tenacan Jenny, pauwi na rin yung request ng paring booking. Ano yung inimpapialo ngayon hindi mo yung umpisa ngayon. Mo ngayon malyari ni. Giwa ko na San Fernando yun Nabalita nyo. Salamat kay ganaganang ngayon Pasalamat naman ni Mayoral Candidate Attorney Jel Aquino king inisyatiba dari Pineda at Morales na miyampang papyalong para kareng kayanakan bang isulong ing pamisan metong at sportsmanship. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Atin pang mga paling balita king pamagbalik ng News Force Pampanga.
Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako ay isang Anghelenyo. May determinasyon at dedikasyon sa bawat aksyon. Masipag, tapat, at handang maglingkod. Sa oras na dapat. Makatao at may paninindigan. Malikhain at may inisyatiba. May puso para sa masa, handang protektahan ang kapaligiran. Para sa kinabukasan. Ako ay isang Anghelenyo. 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 Handa ako para sa lungsod. Buong pusong maglilingkod sa inyo. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Svelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Svelapco. Dili pa rin balitang dapat tamong tutukan. Kaya katanemang silipa ning kaduang apag Monican Festival king report ng Raisa Salta. Pitong organic farmers ibat king barangay Santa Monica, San Simon ing meg antimo chef king meto nga aldo para king kaduang apag Monican Festival. Binida dareti ing karelang gelingan king pamagluto gamit ing karelang pupul ibat king sariling tanam. Layon ning festival ing ipakit ing bunga at produkto ning organic farming at isulong ing tradisyonal a pamagluto. King sawop ning Municipal Agriculturist at Department of Agriculture, megong pisaya ing programa inyang January kapamilatan ning Pemyeng Bini. Balang partisipanti, miyang pang kumpletong putahi, manibat king appetizer, main course, hanggang dessert. Gamit ring sariwang sangkap, kalupa ning kamuti, kalabasa, mais, lara at aliwa pang gule. Agpangkang Marifa Mercado, focal person ning festival, dayon ning ligligan ing ipakit ing galing king kusina daring ortelano, kabang pasig nangan ing pamananaman. Pepatakman mo naman kareng bisita at manalbe ing linutong pamangan.
kasan metong King Festival ing Barangay Council ng Santa Monica at Santa Monica Elementary School Batch 1982. Inyang 2023, ganapan niya ing mumunang Apagmonican Festival, Apekya Bayan daring Miyayaliwang Restaurant at Resort owner King Lugal. Katamong pakibaluan ng bili ng panahon king lalawigan, hilog ng 24 oras. King bandang southern portion ng Mindanao, mamapekto pa mo rin ang easterly so yung mapaling hangin manibatan king dagat Pasipiko, uli na niti, asahan ng mga sikan na pamanuran at Kayabe, Kildap at Duldul. King Metro Manila at Luzon, mamapekto pa mo rin ang mapali at malisangan na panahon. Atin namang Kayabe, kalat-kalat na pamanuran, lalo na ng panapon at bengi at atin mo rin localized thunderstorm. Ala na mga kakiting pag-asa na daratang na anumang weather disturbance king luwal at ilog ng Philippine Area of Responsibility. Kabalen maging pati kaking pamagbalita keti king News Force Pampanga. Na anumang kaganapan, isyo reklamo king ke kayong lugar, malyari mong ikwento o isumbong kapamilatan na rin numerong mayakit king ke kayong screen. Malyari mo namang mag-post king ke kami social media accounts. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV44, nga dinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo karing sa Blang Kapampangan. I'll bend you lang ng Lunis na may kalapa istorya ketiking probinsya. Yaku po'y Beniginto at ini ing News Force Pampanga. Balitang tutu, King Balen, susunod.